Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Malah lagi dikedot pancing gua. Sampai geledek banget dah, aki-aki. Nanggung kok aja. Wah, orangnya kemari, Lai. Lai, kabur, Lai, kabur. Lu pergi kagak lu? Sial dangkalan bener lu ya. Ikan gua mau panen, dipancingin. Nih lu rasain nih. Kagak kena. Woi, kagak kena, woi. Awas lu ya, kalau balik lagi, gua serampang pakai golok lu. Wah, mancing di mana lu berdua? Buset, Lai. 9 embernya penuh, Lai. Ada juga gue yang nanya lu. Lu mancing di mana itu? Dapat banyak banget. Buset, jauh amat mancing, kecelincing-kelincing. Lah, gue dempangnya Haji Romeli dapat banyak tuh. Buset, lu kagak diomelin, Lan? Omelin? Diomelin sama siapa? Sama Haji Romeli lah. Abis gue diserampang pakai kusen pintu sama balok. Apaan sih? Ngomongnya yang kencengan ngapa? Kagak kedengeran suara lu. Buset, gue udah ngomong kenceng banget, pakai segala kagak kedengeran. Nih, baca nih. Diserampang Haji Romeli. Lah, gua kagak diapa-apain, malah disuruh gua. Bayar kali lu ya, makanya kagak diomelin. Yelah, mancing kalau bayar kagak ada seninya, Lai. Dan terus ngapa lu kagak diomelin, ayo? Lah, gua mah izin sama dia. Udah gitu, gua kan RT di sini, jadi rada kendor dia. Tahu begitu mah, gua pakai baju hansip dia tadi, biar dia takut. Takut kentut. Tahu begitu mah, gua izin dulu dah. Rugi. Udah ah, gua mau mecak bandeng dulu. Buset, dia main pergi aja. Gua baru mau minta bahagi. Dia. Kagak. Rasain lo, kagak bisa makan pecak bandeng. Untung gua dapat 2 biji. Kagak. Astaga, ikan gua. Waduh, ikan gua masih ketinggalan di sono, Lai. Ayo balik lagi, Lai. Boga, enak banget lu minta temenin. Terus abis gua temenin, lu mecak bandeng gitu tanpa gua. Gua bagi ntar bumbunya. Udah, Pak, yuk. Domelin bini gue nih, kalau pulang kagak bawa hasil. Lah sama, emang lu doang. Yaudah, yuk, temenin gua ngambil ikan makanya. Ntar kita serang satu. Bener ya, awas lu. Iya. Iya, halo. Di mana, Bang? Oh, di situ. Tapi murah kan, sesuai di postingan ya. Oke. Yaudah, tungguin, Bang. Dikit lagi sampai. Ayo mau beli burung lagi ya? Burung apaan sih, Mah? Itu tadi di telepon ngomongnya murai, ayo. Au ah, emang murai nama burung doang apa? Tadi itu temen ayam, Mah, yang nelpon, namanya Muri, tapi nama gaulnya Murai. Goro ah, ayah kan akalah sebakul munjung. Tahu ah, kagak percaya banget sama laki. Ingat Mah, semakin mama curiga sama suami, semakin kuat mama mendorong ayah melakukan hal tersebut. Tuh, berarti bener kan? Ayah mau beli burung? Lah, kagak lah. Mamanya aja yang udah suudzon duluan. Awas aja kalau pulang-pulang bawa burung. Mama goreng burungnya sekalian sama ayah. Ya udah, lihat aja ntar. Kalau ayah pulang kagak bawa burung, berarti mama dosa ya. Au ah, balikin mulu. Udah sono meret. Tuh kan takut. Hi. Lah, pada mau kemana lu, Ing? Mau ngopi lah, masih mau kawin. Kagak ngajak-ngajak gua apa ini? Sorry, Uk, dunia kita udah beda, Uk. Dikata gua medik kali, beda dunia. Udah jangan, Uk, berat resikonya ngajak temen yang udah punya bini. Tahu lah, udah ayo, mumpung bini gua belum balik gawe nih. Jangan, ih, jangan. Bininya masuk pagi, jam 3 udah balik. Ntar kalau dia bablas, kita yang disangka ngajak-ngajakin main, Ing. Wah iya, Uk, gua takut, Uk. Udah, urusan gue itu mah. Udah lu ngopi di rumah aja, Uk. Kalau gua mah bujangan bebas. Bangga amat jadi bujang lapuk. Pak. Udah yuk, Ing, kita nikmatin masa-masa bujangan kita. Bebas lepas tanpa hambatan, tanpa 20 panggilan tak terjawab. Kagak. Nyindir gue lu, Er. Lu ah, siapa yang nyindir? Kalau lu kesindir, ya DL. Derita lu. Kagak. Kalau mau ngikut, bikin surat keterangan nongkrong dulu, Uk. Ntar minta tanda tangan persetujuan dah sama bini lu. Kalau udah dapat persetujuan, baru udah kita gas ngopi. Ya ilah, ribet amat. Udah yuk, gue yang biarin kopi lu. Dah, ngomong apa dari tadi? Ayo dah. Buset, Haji Romli masih nungguin Lai. Udah aja, kita paranin ayo. Pura-pura agak tahu. Mata lu, sama aja kita ngasih makan anak kondia. Yaelah, masa inget aki-aki sama muka kita. Masih Lai, dia mah casingnya doang tua. Matanya mah masih awas kalau ngeliat orang. Jangan kan orang, ngeliat janda muda aja masih melotot matanya. Kagak tahu lu, Haji Romli bininya ada dua. Itu yang ketahuan, apalagi yang kagak ketahuan. Kagak mau setruk apa aki-aki? Terus kita nungguin aja nih sampai dia pergi. Ya mau kagak mau. Buset, kabur sore medet. Yalah sabar apa Lai. Ntar juga kalau dia bosan, dia pergi. Udah aja tungguin dulu. Iya kalau dia bosan. Kalau kagak, Roman sampai maghrib kita nungguin. Wah, bawel banget rambut singa. Sabar makanya. Duh, biasanya ikan nyedotin burung. Sekarang jagain burung. Disuruh mandiin pula. Tapi nggak apa-apa deh, yang penting kontrak gratis. Seneng banget lu ya. Astaga, ngagetin aja sih. Nih Bir, burung gua jaga nih, jangan sampai stres. Apalagi kalau sampai hilang, gua denda lu semiliar. Waduh, mahalan dendanya dibanding burungnya. Tenang aja bosku, bicara soal burung, Salsabila ahlinya kok. Jangankan burung yang terbang, burung yang ngandang juga bisa ikut terbangin bos. Ahai. Pokoknya hati-hati lu Bil. Ini burung seharga mobil Fortuna. Fortuner mang. Iya itu gituan. Ya udah, jagain ya Bil. Gue mau COD lagi nih sama Mang Sungkem. Ayo Mang. Gas rot. Kok bisa ya burung kecil begini bisa mahal? Padahal suaranya nggak semerdu Ayu Ting Ting, bodinya juga nggak semantok Sabil. Duh, nggak adil. Duh, pantas saya kecari dikontrakin gak ada. Ternyata dia pindah ke Sindang. Iya Cin, Eka sekarang dikontrakin sama bos Cimeng buat jagain burungnya. What? Apa? Serius Jeng? Serius Jeng, ini burungnya. Oh, burung ginian. Kirain burung dalam beko. Ahai. Emangnya kenapa Yai mencari Eke? Iya, Eke minta tolong kerokin dong Cin. Gara-gara ngeliat genderuwo, jadi begel-begel tahu. Yaudin, sini masuk. Apa gue bilang, makan tuh sabar. Malah ikannya kagak ada. Dan golden, rugi gue ngikutin lu. Udahlah. Ya, udahlah. Abis mancing gue dibuang-buangin ini sama bini gua. Apes.